Navenda Weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 siba û bi hêvî be. Sibaha we bi xêr be, sibaha we bi xweşî be, bi gul û rîhan be. Sibeheke nû li gel spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi goşeyê xwenî rengereng û bi awayekî zindî ta saet 11. Ez ê bore bim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Siba te bi xêr bi Kaçya, siba te bi xêr bi Hesan. Siba te bi xêr bê Sîwan, siba te bi xêr bi Hesan. Siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin em ji wan dibêjin sibeheke nû li gel hêviyeke nû ji hêviyên Hêvî FM siba we bi xêr be. Ez ji van gewran hez dikim lê ez merekê kuştime. Bûm êsîrê evîne lê ti kes nabêjê çima. Ez van gewra hez dikim. Carekî tenê te bigota lawko ez yê te me. Ez ji van gewran hez dikim lê esmerekê ez kuştime. Bûm êsîrê evîne lê ti kes nabêje çima. Ez ji van gewran hez dikim lê esmerekê ez kuştime. Bûm hêsîrê evînê lê tu kes nabêje çima. Bûm hêsîrê evînê lê tu kes nabêje çima. Dubare rêz û silav û gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 sibawa bi xêr be sibehek nû li gel spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM ku em ê dest pê bikin anakê bi koşeya min yekemîn rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê Her wiha hin nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Li bajarê Qamişlo îro rok lê hin ewr hene û pileya bilind ji germbûnê hevdeyê ya nizm 6 xurtbûna ba 20 kîlometr di saetê de. Yani inşallah îro germ e. Germ e. Germ be îro. Îro germ û xweş e. Ê baş em çakê. Xwedê bê baran. Li nû li dêrikê belkî baran bê. Dinya gelkî ewr li wê de. Maşallah çilê me îsal xelas nabe. Heta roja sêşemê. Yani sêşemê jî baran be? Na na sêşemê xweş e. Roja Eyda Newrozê. Newroz helbet divê xweş be. Roja berî wê? Piçkê ewr hebin lê dîsakê xweş e dinya. Baran nema. Ê baş. Seyara me li devê deriya Amûdê sekiniye. Anakê me herin Amûdê, Amûdê jî îro rok û pileya bilind ji gêrmbûnê 18 yê ya nizm 5 xurtbûna ba 14 kîlometr di saetî de. Lê li Dêrikê ewr û pileya bilind ji gêrmbûnê 16 yê ya nizm 6 Xurtbûna ba 5 kîlometr di saetê de. Li Dirbêsiyê jî rok û pileya bilind ji germbûnê 18 yê ya nizm 6 e, xurtbûna ba 16 kîlometr di saetê de. Dawî de li Tirpespiyê jî îro rok û hin ewr hene û pileya bilind ji germbûnê 17 yê ya nizm 6 e, xurtbûna ba 14 kîlometr di saetê de. Nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar, firotin 545, kirîn 542. Dubare dolar, firotin 545, kirîn 542. Euro, firotin 582, kirîn 578. Dubare Euro, firotin 582, kirîn 578. Lîra Tirkî, Firotin 148, kirîn 145. Dubare lîra Tirkî, firotin 148, kirîn 145. Nirxên zêr, eyar 21, firotin 18 û 800, kirîn 18 û 700. Eyar 18, firotin 15 û 600, kirîn 15 û 400. Belê guhdarê me goşeya me yê rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê, her wiha nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. Belê guhdarê me goşeyê me bi we re berdewam in weke her dem goşeya me yê duyemîn mijarek taybet heye bi spêdeya Hêvî FM em mijara xwe guftûgo dikin her wiha nerînê guhdarê me mijarê zengîn dikin Katya. Belê. Belê Sîwan îro me bêtir li ser karê ragihandinê biaxivin û bi taybet li ser radyo yan jî îzgeh ê ku gelkî belav bûn anek em dibînin ku hijmara wa jî zêdetir dibe ro bi ro di devera me de. Gelo çi girîngiya wê nayê çi kenalê televîzyonê bin yan jî radyo bin yan jî rojname bin di warê ragihandinê de bi tevahî ku ziman tê de hebin. Çi ziman bin? Zimanê ê ku deverê de bi taybet. Wek bê zimanên biyan hebin ê ku ji derve pê tê diaxivin. Helbet ev jî piştgirtî gelekî baş e ku ji derve jî bihêlin ku me ro guhdar bikin. Lê ku zimanê deverê de di herêmê de wek em bêjin anekî li cem me Erebî heye, Kurdî heye, Siryanî heye, Ermenî heye. Di vir de Aşûrî jî hejmarek baş heye ku bi Aşûrî jî zanin biaxivin. Di vir de çi girîngiya wêna heye ku amûrên ragihandinê yan wesaîl el-îlam bi giştî zimana bi kar bînin di hundirê karê xwe de. Belê helbet ew gavekî gelekî baş e dema ku mero zimanê di devera xwe de hemû zimanî bi kar bîne di hundirê kar de ji ber ku dikaribe Hejmara kesên ku li te guhdar dikin yan li te temaşe dikin pirtir dibe, her wiha tu sûdê vedigerînî li ser kesên di devera xwe de bi tevahî yanî dema ku ama em ê me meselen cihekî di îzradiya me de Siryanî hebana wek te got ew zimanên dijî hebana wê birayên me yê xiristiyan ê fila jî li me guhdar kiribana. Belê Sîwan xebera te yê ji bilî ku gitbihêle ku wek bê bengehek yan qaîda qewîn ji te re çêbibe di hundirê wê herêmê de ku dibihêle hejmarê gelekî mezin li te guhdar bikin di vir de a giringtir ji vê na nama ku tu dixwaze bigihînî van kesa ê hesantir be û xweştir be. Wekanekî ku em her sibeh mijarekê taybet em guvdûgo dikin Timî em hewl didin ku mijarên girêdayî warê civakî be ku nerîne guhdara her wiha axaftinê me yan jî mijara guftugoyê dikin jî ku bandoreke erênî, îcabî, bihêle ku bê li ser kesê ku li me guhdar dike ana. Dibînin ana kê kesê ku li me guhdar dikin piraniya wêna kurd bi tenê ne. Lê dema ku mijarin wilo jî yan xelekin gulo bi zimanê erebî hebana birayê me yê ereb jî ê bêtir fêde kiribana sûde jê girtibana. Her wiha wilo bi zimanê birayê me yê xiristiyan jî. Di vir de dema ku program hebin bi gelek zimanan wek hewldaneke ku tu wê ramana xweş a ku dihêle mebesta te jê yan hedefa te jê ye ku bihêle civaka te pêş bikeve tê wê namê bigihîjîne kesê deverê bi giştî. Wek hewldanek ku me kir di programa Jiyana Min Bijî Şeriknê Heyatî ku bi sê zimana me hewl da ku programê xwe amade bikin bi zimanê kurdî bû piraniya wêna lê her wiha her heyv xelekek bi zimanê erebî hebû û her wiha bi zimanê siryanî jî hebû. Li vir de ji ber ku me dît ku tundiya li dijî jinê gelekî belav dibe me hewl da ku bi hersî zimane ê ku di herêma me de bêtir belav in em bi wana nama xwe bigihînin kesê derdora me. Li vir de dema ku programên civakî jî hebin li cem me ku zimanên di bên bikaranîn tê de her helbet em ê karibin ku nama xwe bigihîjinin destê hejmarekî meztir de. Di dibînin em dibînin ku di ragihandinê de bi taybet televîzyona de ku anekê dest pê dikin ku bi zimanna di derxin wek kenalên erebî jî hin anekê hewl didin ku nûçeyê xwe bi zimanê kurdî derxin. Ev jî hewldanek e ku bihêlin nama xwe bi zimanê kurdî jî belav bikin. Her wiha dema ku programek taybet derkeve bi zimanê birayê me yê xiristiyan di vir jî de ev jî hewldanek ku wê ramanê bigîne. Bi rastî girîngiya wê na heye wek te got ku dihêle bengeheke gelekî qewîn pir çêbibe ku hejmara kesên guhdar lê pir bibe. Her wiha ew jî hewldaneke ji wê aliyê ragihandinê ku karibe nama xwe bigihîjîne kesê derdorê hejmarek gelekî mezin ji ber ku ragihandin erkê wê yî pêşketin berî her tiştî ku ne bes wek bê bengeha xwe çê qaîda xwe çê ku bihêle hejmarek gelekî mezin lê guhdar bikin kare programên wek bê normal derxe adî derxe ti ew. Kurmancê mezin tê tune bin. Di vir de belkî wek bê kes lê guhdar bike ya na lê dema ku namak rastî hebe, namak pêşketinê ji civakê re hebe, dema ku bi zimana derkeve, sê çar zimanê û bi taybet ê ku di herêmê de tên bikaranîn hejmara wana heye, ê di vir de bengehek gelekî qewîn di civaka me pêş bikeve. Her wiha gava mero bixwaze armanca xwe bigîne astekê gelekî bilind û mero yanî razî bi ji xwe mero wê wisa bike, mero wê bi zimanê herêmê derxe gelekî ta ku dikaribe tiştê ku tu kar li ser dike û tiştê ku tu dixwaze bigê dê vayê te belav kir li ser hemû xelkên di devera te de çi xiristiyan bin, çi ereb bin, çi kurd bin. Her wiha kaçiya ez bêjim dema ku ev kenal û radyo çêbûne û kovar û ragihandin mebesta wa ye ku sûdakê wergirînin ser miletê xwe ne wilo. Di vir de yanî ne şaş e dema ku programna çêkin bi zimanê îngilîzî be bi zimanê. Belê bi rastî bi zimanê îngilîzî pirsgirêka wêna a ku li cem e ku ew kes tune ne ê ku wilo xweşik bi zimanê îngilîzî bi kar bînin ku mafê wêna bidênê. Belê kaça. Hene kes in derdora me lê îmkaniyat jêr divên hîna. Lê em nabêjin ino bi zimanê îngilîzî herin mijarina civakî û zehmet lê gelek kes henin dixwazin fêr bibin, fêrî zimanê îngilîzî bin. Ew karin meselen weke xelekekê biçûçik di heftiyê de sê cara du cara li dar xin yanî wê gelekî baş bû wê gelekî sûde wergirin. Belê Sîwan lê dema ku ti programê xwe bi taybet bi zimanê herêmê diderxe, ti di vir de wek destpêkê jî min got ku dihêli ku nama te bikê jî civak bi tevayî. Ji ber ku civaka me bi taybet ku em bêjin Rojavayê Kurdistanê ne wek ê li Şamê li Helebê wek bê piraniya wan a zimanê erebî ne wek bê ereb bi tenê ne. Li cem me gelek reng hene di civaka me de. Wek me got kurd in, xiristiyan in, ereb in. Di vir de dema ku te hewl bide ku tu bigihê ji wana, te mijarna bi taybet bi wa derxe, helbet dema ku tu zimana jî tu bi kar bîne divê ew mijara ku tu guftûgo dike nêzîkî wa be. Wek anakê ku mijarê xwe bi zimanê kurdî derdixin, em nêzîkî miletê kurdî dibin, nêzîkî civaka kurdî dibin ku em tiştê êşê wana em derxin, em bibînin şaştîk tê bikaranîn, em di wir de derxînin û em hewl bidin ku guftûgo bikin. Dema ku programek bi zimanê erebî hebe, belkî ew tiştê ku kurd bê mijûl dibin, Birayê me nê ereb hayê wa jê tune bi û derbas kiribin yan jî tişt giringtir li cem wana heye, mijarê giringtir heye dixwazin ku guftugo bibe. Her wiha birayê me yê xiristiyan jî vir di dema ku ti mijarê jî ti guftugo bike, ti munaqeşe bike divê ti zanibe ti bi çi mijarê bi taybet ti biaxive. Ji ber ku ti bilî ku ti bi zimanê xiristiyanî yan jî bi zimanê erebî ti mijarekê guftugo bike û hişê wana nekişîne ne û bê ti armanca wa di vê mijarê tune bi û normal bi li cem wana di vir de ti wek bê programa te yê hebkî vala here. Lê dema ku bi rastî mijarek nêzîkî wa be helbet tê bihêle ku ew jî nêzîkî te bibe. Belê helbet. Belê em ê hêviya nerînê guhdarê xwe bin jî bê çi nerîna way derbarî vê mijarê. Belê guhdarê me mijara me bi we re berdewam e ta saet 11 hûn dikarin têkiliyê me bikin ser jimara me 429566. Belê, her wiha goşeyê me jî bi we re berdewam in, goşeya me yê dirêzê de goşeya pêşbirkê yan jî musabeqê. Belê, destpêkê demê pirsa xwe yê do dubare bikin. Pirsa me wateya pendekê bû. Penda me ew bû digot keç ne war e û dara xoxa ne dar e, gan gulok ne buhar e. Gelo wateya vê pendê çi bû? Me ev pend ji we dixwest. Em spasiya her kesê ku doh hewl da ku beşdarî me bibe û wateya vê pendê pêşkêşî me bike. Ez dibêjim bi tevahî wek bê teqrîben bersiva durist da. Ji ber ku ev dema ku xapandin tê dihebe. Ji ber ku dara xoxa wek guhdarê me jî do tê kesê ku têkilî bi me kirin gotin ku temenê wêna yan jî emrê wêna kin e. Du sal e, sê sal e huşk dibe tê avêtin. Her wiha gangulok rengek ji rengên wan gula ye ê ku dawiya buharê derdikeve. Dema ku derdikeve ne ino wek ku pê zanin ku dibe buhar, bi tevahî dinya dibe gul û gulê xwe şik vedibin û bêhna xwe ji belav dibe. Ka navê gulê bêj? Gangulok. Gan? Gulok. Gangulok. Gangulok di dawiya buharê derdikeve. Dema ku wê gulê bibîne Ne wateya wê ku ta roja ta roja ku ew gul derketî hîna buhar e. Na buhar bi dawî bûye û xilas bûye. Her wiha keç ne war e. Ev piçkî tundî ev piçkî tundî tê de ye. Bes di civaka me di wilo yî jî dibêje dema ku keç war ew wek bê erd û cihê ku gitlê bimîne herdem. Lê keç cihê wêna herdemî tune ye. Ji ber ku dema ku keç bi li mala bavê xwe yê, dema ku tê xwestin dire mala hevjînê xwe, lê ji ber bi du cîha yê, cihek bi taybet cêr tune yê. Ji ber wilo dibê ne war e, cihê ku keç lê be ne ew cihê hertemî ê gilwê de bimîne. Lê gi kurê amê xwe kir ê cihê xwe bimîne. Wala dibe war. Belê guhdarê me spasiya her kesê ku do hewl dan ku beşdarî me bibe, ku têkiliyê bi me re bike û hewl bide ku bersiva dirust pêşkêşî me bike. Lê îro pirsik taybet di spêdeya Hêvî FM de heye. Belê Belê guhdarê me îro pirsik bi taybet li ser pirtûkekê ye. Pirtûka me navê wêna Ekrad Sûriye Mew'idun Ma'a Tarîx. Navê pirtûkê ev bi zimanê erebî ye. Kê nivîsandiye ev pirtûk? Kesê ku bersivê nas bike karê têkiliyê bi me re bike di riya hejmara me de 429 566. Dubare pirsa pêşbirka me dibêje, Pirtûka Ekrad Sûriya Mew'idun Ma'a Tarîx kê nivîsandiye? Bi zimanê erebî, Men huwa muellif kîtab Ekrad Sûriya Mew'idun Ma'a Tarîx? Belê hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Kurdish House Project. Girls all around. That's right, we do it real big. Son, get up in this bitch. It's another killer shit with another killer flow. Club rock, I'm the business. Killing every beat, cause around, I got witness. Yeah, till I get down my back, you know, Sneak run, he's killing every track. And my boy murder, and he's fresh like ice. All them ladies staring, hell yeah, they like his wife. Damn, we're killing this shit. Hands up in the air if you're feeling this shit. Tell a friend and tell a friend, and I'm back in the dust. Cut the shot project, damn, this is shit. Now jump from the left to the right, jump, jump, jump from the left to the right, right, jump to the left to the right, jump, jump, jump to the left to the right. Let me see you jump to the left to the right, hey, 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 to the right, yeah. Hands up, hands up, hands up if you feel it that beat. Yeah, hands up, hands up, hands up, hands up if you feeling that beat. Hands up. دوباره رێز و سلاv گul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 sibawa bixêr be. Belê guhdarê me dubare pirsa pêşbirka me dibêje. Belê belkî pirs piçkî zehmetê me hesantir bikin ku sê bersiva me bidin yek ji wan a rast e yan hersî rast e. Ma çawa? Belê pirsa me digot pirtûka Ekrad Sûriya Mew'idun Ma'a Tarîx kê nivîsandiye gelo bersiva ewil Ehmed Xelîl, nivîskar Ehmed Xelîl yan bersiva duduwa nivîskar Ridwan Badînî, bersiva sisiya nivîskar Marwan Berekat. Belê Ez bêjim navê hersîka jî belkî piçkî zehmetî tê dihebe lê dubare pirsa pêşbirka me dibêje pirtûka Ekrad Sûriya Mew'idun Ma'a Tarîx kê nivîsandiye gelo nivîskar Ehmed Xelîl yan Ridwan Badînî yan Marwan Berekat. Belê guhdarê me hûn dikarin bersivê pêşkêşî me bikin diriya hejmara me telîfonê di 429 566. Her wiha hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin ta ku derbarî mijara me biaxivin ya girêdayî warê ragihandinê yê çi girîngî heye di hundirê ragihandinê de ku gelek ziman bên bikaranîn di hundirê programa de bi taybet ku zimanên di herêmê de tên axaftin wek ku em herêma xwe em ser herêma xwe biaxivin ku Rojavayê Kurdistanê kim dibînin ku zimanê Erebî belav e, zimanê Xristiyan, zimanê Kurdî di vir de hersî ziman gelekî belav in. Em hemû helbet em timî em dawa jiyana hevbeş dikin li eyşê muşterek ku em giş destekên em giş biran di hundirê vê civakê de em bi hev re em ê civakê pêş bixin bihêlin ku li zoriya civakê dinyayê gişî bibin. Lo civaka me yê Rojavayê Kurdistanê Maşallah tu gelekî geş îro. Xweş e lo dema ku gel seranserê cîhanê bê axaftin civaka di Rojavayê Kurdistanê di civaka sereke ya hejmara yekemîn li seranserê cîhanê bi tevahî di vir de ji ber. Ji ber ku hemû birayê Ereb jî û Kurd jî û Xiristiyan jî hersî dest dikin. Bilî ku silav û rêz ji birayê me nî Ermen jî û ê Aşûr jî ew jî hejmarek heye li Rojavayê Kurdistanê jî dijîn û zimanê wa jî tê bikaranîn. Lê zimanê sereke ê ku em karin bêjin ev hersî ziman in. Çi girîngiya wê yê ku di hundirê ragihandinê de ku program in bên weşandin va hersî ziman e. Wek hûn pê zanin zimanê erebî va hersî bê hersî aliya jî dikî yek. Ji ber ku gelek kurdê me jî bi zimanê erebî zanin, birayê me xiristiyan jî bi zimanê erebî zanin, birayê me ereb jî her wiha bi zimanê erebî zanin. Ku hûn dibînin di dema dawî jî di zimanê kurdî gelekî belav dibe. Bi taybet ew kurdiya zelal ku gelek hewl didin ku fêrî vê kurdiyê bibin. Di dema ku gi programin rengereng hebin di hundirê ragihandinê de hewl bidin ku mijarna bi taybet bi va zimanan guftûgo bikin û munaqeşe bikin çi qeysî girîngiya wê na heye. Guhdarê Hêvî FM hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me telîfonê de 429 566. Rêwiyên azadiyê dimeşin, ew ciwan û xortên keleş. Karwanên azadiyê dimeşin, keçên delal gulên rûgeş. Wek dehiyan diherikin, mîna bahoz û baranê. Her aliyên Kurdistanê wek dehiyan diherikin, mîna bahoz û baranê. Her aliyên Kurdistanê azadî, aşitî, biratî, yekîtî. Azadî, aşitî, biratî, wekhevî. Tariyê de bûn ronayî, evînên dil de veşartî, hesret dibarin ji wan çavan, kefen qetandin bûn hêvî, ew hesreta azadiyê, biratiyê, yekêtiyê, aşitiyê wekheviyê, ew hesreta azadiyê, biratiyê, yekêtiyê, aşitiyê wekheviyê, azadî, aşitî, biratî, yekêtî, azadî, aşitî, biratî, wekhevî. Rakirin xewn û xeyalan, şînkirin hêviyên dilan. Dîrok ji nû ve zindî bû, hebûn xelata niştiman. Fedayên agir û rojê, şagirtin mazlûmê gîdan, bûne dengê azadiyê. Fedayên agir û rojê, şagirtin mazlûmê gîdan, bûne dengê biratiyê. Azadî, Aşitî, biratî, yekîtî, azadî, aşitî, biratî. Aşitî û biratî Yekîtî. Û yekîtî û hemû tişt û civaka me yek e. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 siba we bi xêr be, sibaha we bi hezkirin be, bi yekîtî be, bi aşitî be. Belê guhdarê me hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566 û anha têkiliya min yekemîn in bêjin siba te bi xêr be. Elo sibaha bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Çawî Sibahek wê? bi aştî û bi azadî û bi xweşî bi ser me gişa derbas Wey bî înşallah. înşallah can û bar. Çawayî rewşa te çawa yî? Elhemdulillah sax bî wela me bêriya we kiribû. Wey spas ji te re. Spas ji we re jî. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Wela tu sax bi Rebbî tu baş bi hema. Rebbî. Sax bi Rebbî. Belê destpêkê di pirsa pêşbirkê ji te bikim ku pirtûka Ekrad di Sûriya Mûîdul Me'd Tarîx kê nivîsandiye? Gelo Ehmed Xelîl yan Ridwan Badînî yan Merwan Berekat? Ridwan Badînî. Ridwan Badînî. Va min ji te nivîsand canûbar. Ji bo mijara me canûbar girêdayî warê ragihandinê de yan jî îlam dema ku gelek zimana bi kar bîne bi taybet ê ku di herêmê de tên axaftin di mentiqê de ev ziman hene. Dema ku programê xwe yî renge reng bi van zimana derxit çi qêsî girîngiya wê nahê di nerîna te de? Ê bi Xwedê ez vê gerek yanî wilo bêlê yanî ana em vî bajarê de em derî dieyşin nav hev de yanî Siryanî hene, Ereb hene, Kurd hene. Yanî gava tu bi zimanî yanî gelek tir biştexilî ez dê qey wê guhdarê te pirtir bibim. Yanî ana meselen guhdarê we belkî Kurd in lê Ereb guhdarî dikin meselen ji bo strana bes ke peyv û ke ştegalî ji we fêm nakin meselen. Bes gava eno tu programik Erebî jî têxê de meselen tu programik Siryanî têxê de ez bê yanî wê guhdar bêtir bibin ji we re yanî. Û yanî ew jî hemî miletê me ne gerek me roj gişar bike. Erê em Kurd in lê em hemî Talî di bajarkî de ne û xwe û biran gerek me roj gişar bike. Ma ne wilo? Belê, helbet. Erê wela. Belê gelekî spas Diyan û Bar. Spas bo beşdarbûna te. Xêr û xweşiyê ne. Gelekî spas. Xatirê we. Gelekî spas jî mîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê Sîwan wekî Can û Bar got ku giringiya wê na heye ji ber ku em dawa wekheviyê dikin, em dawa yekîtiyê dikin ku em giş destek bin bi hev re divê em bi zimana gişa. Naxwe ji îro pê de tu bi zimanê kurdî bişta ez ê bi zimanê erebî bişta. Miyat ez bi zimanê kurdî tu bi zimanê erebî. Tu bi zimanê erebî bişta li me bi hev re biaxivin. Çima te wilo zimanê erebî te ji min re got tu bişta. Wilo ez pê zanim kêfa te ji zimanê erebî. Min xweş derdikev yanî. Xweş derdikev gelekî. Belê guhdarê me jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telefонê di 429 566. Naxwe min hejmara xwe bi zimanê erebî jî bêjin. Deka bêje. Bi mişkile bi Siryanî em nizanin bêjin. Ka bi zimanê erebî bêje. 429 566. Kirîm got 429 150. 150 hejmara me biqulpînin. Berê guhdarê me ser 429 566 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya vê hejmarê ta ku hûn derbarî mijara me biaxivin nerîna xwe pêşkêşî me bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin pirsa pêşbirka me dibêje gelo pirtûka Ekrad Sûriya Mewîdun Me'ad Tarîx kê nivîsandiye? Sê bersiv bi me re hene, Gelo nivîskar Ehmed Xelîl yan Ridwan Badînî yan Merwan Berekat? Belê bi ser 429 566 têkilîk tu bi me re yî. Siba te bi xêr. Siba we bi xêr. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas. Çawa yî bavê Rêzan? Gelekî spas. Rewşa te çawa ye? Xwedê rewşa me baş e. İnşallah Hema hûn baş bin, em baş in. Wey sax bi Rebbî. Gelekî spas bo te. Belê kerem bik. Wê mijara we yanî ser ragihandin û ziman. Bi rastî ziman wesîleke weke dibêjê tebadul seqafat û fen û heme tişt yanî ziman tiştekî esasî ye di jiyana beşera de yanî di çand û huner û heme tişt û însan bi ziman nizanibî tu nikarî bigihînî jî tu nikarî bênî jî. Yanî bes vêca ez dibêjim neregihandin mesûliyeta wê ye ku bi zimana bidê. Ev mesela yanî perwerdeyê yanî di medresa de berê niha. Mixabin em alimî ne zimanekî bi tenê ji wextê ema niha bi Xwedê ez însanekî Kurd im ez xweşik nizanim zimanê xwe. Ez ê xebereke hafiz kim ez ê xima mêjiyê xwe de ez ê dimêjê saetek dû tê veçû ew ez dê li wê xeberê gerihim ji bîra min diçê. Evna yanî devere mesela niha Elmanya wila dimêjê dewletê Ewropî belkî 100 ziman heye. Yani bidayeta wê be yani niha îlam niha hûn feqî û niha hûn Hêvî FM bi zimanê Siryanî ya bi Xelek na derdixin. Tê derxê wê teyb te xelek o derxist êgo êgo lê bihsênê ecêb wê ez niha weke însanekî kurd ez dixwazim ez Siryanî zanibim û fêhm bikim. Ez lê bihsênim ez nizanim. Belê bavê Rêzan. Karê wa bielimîne yanî. Em nabêjin erkê wa yê ku wa fêrî ziman bikin. Lê em dibêjin dema ku ev îzgeh bin, radyo bin yan jî kenal bin, programna derxin ne bi tenê bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî bi, bi zimanê siryanî bi, ji bo ku kesin guhdar bikin, kesin siryan, kesin ereb ew jî fêm bikin bê mero çi programa derdixin. Rast e, ev na ev tiştekî baş e. Em vê dibêjin, îro ev mijara me ye. Na ev na vêca ev ev bû mezbût yanî. Ema ê wê wê rast e wê ê guhdarê we wê zehf bibin, wê bêhtir têkilî hebin. Her wiha tê karibin nameyekê wek te destpêkê got te got ziman ew yanî tebadil rîsalê a hedarayê. Temam. Dikare nama xwe tu bigihîne kesin di welat bi tevahî de. Rast e mana me xelet fêm kir min got ino yanî ino ka wesail îlam wa fêrî ziman Na ne fêr kirin. Na rast e îzgehê got niha weka tu bas baş e bi sê çar zimana bidî baştir e yanî. Bes îca em em dixwa yanî ev ne weke tu bêjî nîdaek ji ji êgoyê Yanî mewcûd û karibin û îmkaniyatê we hebin alemê fîrî zimanê em biratî heye yanî ya kurd û ereb û siryan û ermen û aşûrî weke kerem kir yanî em bi cibarî bi hev re diayîşin. Divê em bi alemê fêrî zimanê hev bibin de em hevdu fêhm bikin. Helbet gava gelekî xweş e dema ku mero bi zimanê di deverê bi gişî zanibe. Aniha seqafeta siryanî bi xwedî em gelekî pê nizanin yanî. Niha ku em zanîba siryanî belavokê we, kirasê we, tiştû miştê we yekê xwe xwînê yekê hevdu bêhtir fêhm kê. Îca em hêvî dikin înşallah ku ewilê çê bibê terbiye we talîm ba tişta ra bê ku ziman êdî neke qedexe bin û mewcûd bin. Înşallah. Saeta we xweş wellahî. Saeta te jî xweş. Gelekî spas. Belê te bersiv nas kir bavê Rêzan? Badînî. Badînî. Ridwan Badînî. Gelekî spas bo te ji bo têkiliya te. Spas bo te, tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Bi rastî kaçê xebera bavê Rêzan e, dema ku tu bixwazî tu hevaltiyê bidî kesî, helbet ji bilî ziman jî dema ku tu wek dibêje tu rêvaza wî nas bikî, tu ramanên wî nas bikî, divê tu bi zimanî zanibi, heta tu seqafeta wî kesî nas bikî ta ku dikaribe pêr bibe heval, tu pêr jiyaneke hevbeş çêke, mero nêzîkî hev bibe. Yanî wê gavekî gelekî xweş be fêrkirina zimanê di devera me de em giş fêr bibin. Erê ka wilo em zanibin erebî, kurdî, siryanî bi hev re her sî zimana em zanibin biaxivin ê gelekî xweş be. Yanî ana dewra dewre ji mer divên. Ê dê yela mî korsna çêkin û lê amade bin. Zarav yan jî zimanê ku di herêmê de tên bikaranîn gelekî giring e ku me ku me ro nas bike wek bavê Rêzan jî got gelekî silav û rêz jê re ku gidibê hêlê gid nêzîkî civaka wan bibe. Ji ber ku dema ku anakê kesik birayê me yê ereb bê cem dapîrê me yê kurdan ku zimanê erebî nizanin dema ku zanibin zimanê kurdî tê bibîne çi têkilîk xweş di navbera wan çêdibe. Dibêje helbet ê ziman piçikî giran be ne wek asta ku yekî kurdî biaxive lê dîsa kê tişkî gelekî xweş e hewldanê gelekî xweş e ku ku merov fêrî zimanê wa bibe yan jî dema ku giragihandin nêzîkî wa bibe ku mijarna bi taybet ji war bi zimanê kesê deverê derxe ê gelekî hewldanik xweş be. Helbet, belê gelekî spas bavê Rêzan, belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê me bikin, nêrînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin serjimara me 429566. Dubare pirsa pêşbirka me ya îro dibêje, Gelo pirtûka Ekrad Sûriya Mewîdun Me'a Tarîx kê nivîsandiye? Sê bersiv li gel me hene yek ji wan ya durust ya rast e. Gelo nivîskar Ehmed Xelîl yan jî Ridwan Badînî yan jî Merwan Berekat? Megrî delala min megrî Heyfan çava ey goyro bigrî Heyfa mûma dila. Şeva de go bemrî Divê tu sultana kenê dilbî Keçê rabe ser xwe heyfe go tu nekenî. Bikena bikena dil bitere dikena. Bikena bikena dil bitere dikena. Yektere nekena xwalî serûre bena. Yektere nekena xwalî serûre bena. Bikeneş dilê xwe xema bavêje pişt xwe. Bikeneş dilê xwe xema bavêje pişt xwe. Li vir ez û tene kesek dora me tune. Li vir ez û tune kesek dora me tune. Bikene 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 bikene. Dünya be tefenaya tu hek heyvê xuyaya. Dünya be tefenaya tu hek heyvê xuyaya. Gava tu nekene evin zor û belaya. Gava tu nekene evin zor û belaya. Bikene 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 bikene. بو تقتقا کنوی پشتی من چاوک داوی. بو تقتقا کنوی پشتی من چاوک داوی. رابول من نری هم بس کرم بفدی. رابول من نری هم بس کرم بفدی. بکنا و بکنا بکنا و بکنا بکنا و بکنا بکنا و بکنا. بکنا بکنا دل بتر دکنا یبتر نکنا کچ خالی سرور بنا. بکنا بکنا دل بتر دکنا یبتر نکنا خالی سرور بنا. بکنا بکنا دل بتر دکنا یبتر نکنا خالی سرور بنا. بکنا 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 بکنا. دوباره ریز و سلاف دوباره کنک خوش لگل هیوی اف ام لگل سپیده کنو سپیده این هیوی اف ام. بله گهداری ما سپیده ما بور بردوام با کی زندی تا ساعت 11 ما ساعت کو 5 دقیقه مرسیوان. بله گهداری ما متکارن تکلیب مار بگن ریه هجمه مای تلفن ده 429 566 و انا گیم بیجن سبات بخیر به. باوزی بخير. وي سبهات جي بخير به. باشن قال سباس چاوي فريال. والله الحمد لله صاغ ربي. روشاته چاوي. والله الحمد لله. كا موضوع مسابقة شبو من بيخص. نه بكنا. ولقستان اشتر دقوت سبيده. بله برتا پیش بركامد بيجي برتوكا أكراد سوريا موعد مع التاريخ كيني فيساندية. قالو أحمد خليل يان رضوان باديني يان مروان بركات. والله هما برا ايد دوا. ايد دوا خير الامور يوسطها. رضوان باديني. اري والله. Belê mijara me îro girêdayî warê ragihandinê ye û çi girîngiya wêna heye ku gelek zimana programê xwe bi kar bîne. Wek bê programekî bi zimanê kurdî wek gumana pêşkêş dikin, wek wêna bi zimanê erebî hebe, bi zimanê birayê me yê xiristiyan hebe. Di vir de çi girîngiya wêna heye bi taybet ku zimanin di herêmê de tên axaftin pê? Ê bi xwedê yanî wilo zimanê yanî gelekî wê xweş be û çiqasî yanî mirov zimana pir bike wê guhdar jî pir bin. Her yek wê wekî dibê li zimanê xwe guhdar bike, wê zanibe bê çi heyî çi tuneyî. Wek mesaha fire bî yanî. Erê wela xweş wilo gelkî xweş. Erê bi xwedê. Gelekî spas ji bo nerîna te. Gelekî spas Firyal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê girîngiya wê na heyî wekû her dem her kesê anekê ez bêjim ku merba xevê bêje ku girîngî gelekî mezin jêr heyî sîwan lê îmkaniyat ji jêr divên kesên divên ku zanibin bi xweşik bi zimanê erebî bi zimanê Îbrahîmê Xirsiyan xweşik pê biaxivin ta ku mafê wê mijarê jî bidênê û bi taybet ku mijarek nêzîkî wa bi jî helbet ê mijarê gelekî xweş bi û gorî razîbûna wa gorî dilê wa be. Belê guhdarê me ger hûn jî bixwazin nerîna xwe derbarî mijarê pêşkêşî me bikin hûn dikarin di riya têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me 429 566. Wan ha têkilîk tu bi me re yî siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa nin? Baş in spas. Çawa yî Canes? Wê hûn sax bin Rebbî çi xbarê we nin? Wallah ma tu baş bî înşallah. Başiya we hûn sax bin Rebbî û cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Cejna Newrozê ser gelê Kurd tevî pîroz be bi xêr û xweşî be Rebbî. Amîn bi aştî derbas be Rebbî. Erê wallah amîn ya Rebbil alemîn. Erê wallah wek bê ruh xweş derbas be înşallah. Înşallah ya Reb. Erê wallah sihet çawa ne? Wallah em baş in spas ji bo te Canis. Başiya we her du kat kin ser sera Gelekî spas Canis. Belê kerem bik. Ser serê min ji bo pêşbirka we. Belê. Ka car dî ereb ji min xwe. Pirtûka. Navê pirtûkê bêj. Ekrad Sûriya. Ekrad Sûriya. Mewîdû ma'a tarîx. Mewîdû ma'a tarîx. Kê nivîsandiye? Nivîskarê wê. Gelo nivîskar Ehmed Xelîl yan Ridwan Badînî yan Marwan Berekat? Wallah ê min dilê min li Xelîl di saetê. Xelîl Ehmed Xelîl. Ehmed Xelîl saetê. A di Ridwan Badînî a di Marwan Berekat. Erê. Êja hema bela Ridwan Mardînî be. Ridwan Badînî. Erê. Belê me danî. Ser serê min spasiya we dikim. Gelekî spas bo te jî Caenes. Belê Caenes çi giringiya heye giringiya zimana di hundirê ragihandinê de çi îzgeh bin çi kenal bin. Na bil'eks wallah baş e vaya. Ku wextê we hebe hûn karin ji me re bek bê derxin baş. Bi zimanê kurdî bê, bi erebî bê, bi sîrangî bê. Belê. Yanî gava ku wek bêjin ana. Tu bê çi başiya wê heye? Başiya wê Di çi alî de? Ji başiyayê çilo heyî merov wî zimanî jî xwe wek bê fêr dibe, ev ewel jî yek. Belê. Û wek bê wek bê guhdarê me jî wek bê pir dibin. Û wek bê îzeha me jî fire dibe. Belê. Erê wela yanî gava hûn karibin vî tiştî bikin, wela spasiya we dikim, saeta we xweş. Spas xweş ji bo te jî û gelekî spas. Temam e vaya wela hûn karibin. Ser serê min bîn xêr û xweşiyê de. Gelekî spas ca Enes tu jî bimîne di nava xêr û xweşiyê de belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê me bikin nerînên xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin her wiha tevlî pêşbirka me bibin serjimara me 429566. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 siba we dubare bi xêr be bi aştî be. Belê û ana hab têkilîk dib me re yên bêjin siba te bi xêr be. Bi gul û rîhan bê, bi misk û beybûn bê înşallah. Gelekî spas mamoste Selah. Çawa na rewşa we çawa ye? Rewşa me bi dengê te baş bû. Hevkara te çawa ye baş e? Welle ez baş im gelekî spas tu baş bi hema? Wallah hema hûn baş bin em baş. Gelekî spas bo te. Ka çê pirsiya hene programa der çi ye danê wilo min lê xistiye ez nizanim çi ye jî. Ne gelekî spas ji te re mamosta Selah. Em kêfxweş bûn gelekî bi dengê te bi rastî. Sax bê sax bê Rabbî sax bê. Ev na nîşaneke em singa xwe vedikin xwedê wilo dibêjin. Gelekî spas ji te re. Belê destpêkê me yê pêşbirkê zê bipirsim. Pirtûka Ekrad Sûriya Mew'idun Ma'a Tarîx kê nivîsandiye? Ev Ekrad Sûriya Mew'id Ma'a Tarîx ev na Ridwan Ridwan Behedînî nivîsandiye. Wa me ji te re binivîsîne bê berî gim bersiva bêjin te bersivik ji wa da. Na Ridwan Behedînî ye marûf e ev na kitêbe. Belê em ê her mijarê, mijara me îro girêdayî warê ragihandinê ye. Gelo çi girîngiya wêna heye ku di hundirê amorê ragihandinê çi televîzyon bin, radyo bin yan jî rojname bin, kovar bin ku bi zimanê herêmê tên bi programin bi taybet yan mijarin bi taybet bên guftûgokirin, munaqeşekirin. Ha fêm kir işte ha. Ew eno bi kîjan zimanî mirov karê wek ez bêjî heqê mijarê ew mafê mijarê bidiyê de. Na na zimanên rengereng bin. Ku zimanê ku li herêmê tên axaftin pê programana programna çêkin bi wa zimana. Ha. Ê bi xwedê bi wa zimana te dît ez dibêjim her miletekî weke dibêjê zimanekî taybet pê heye yanî. Niha yanî te dît meselen vê herêma me rast e rengorengo ne te dît birayê me Siryan hene, Ereb hene, te dît Kurd hene, Tirkuman hene, Aşûrî hene. Her yekî bi zimanê xwe xurt e yanî. Niha tu werê wextê meselen tu werê ser ekrana ew meselen ser televizyona yanî tu dibînî yekî wextê ku diştexilê me te dît mijar ji hevdu cûde ne. Yanî wextê ku meselen tu di pelde bixwînî meselen tu nûçeyê bixwînî ew bixwînî te dît berê zimanê erebî ê bêhtir yanî berê vê şoreşê berê vê krîza Sûrî Zimanê erebî ê her ew ê daric bû, yekî karî bû bixwîn. Niha meselen em yanî te dît çi însanê xwendevan bî heta yanî şehadatê camî jî pê re bin zimanê ku ser bi xwe dî bûye, zimanê dayikê dibêjinê de ew ne weke dibêjê bandorayî ser va zimanê ê ku nû tu bielmê nû tu fêrî bibê bandorayî ile li ser hebê yanî. Yanî tu dibînê niha neqil na te dît muqabelat nexwtê ku ne ser palka de bin. Di çi ekranê hede bê xwedê bware dikin dizanibê ku ew ewê ku dipeyivê, ewê ku diştexilê dizanê ku zimanî wî çi ye ji ber ku zimanê dayikê ê ku ser xwedî bibe tesîr ser dikê dizanê ino ev kurd e ya ev siryan e ya ev ereb e yanî. Niha daîmen meselen muqabelana bi hineka re dikin yanî meselen ereb in tê bînê ino meselen wextê ku bi kurdî zanibê bi kurdî tê zanibê ku ev însanê ereb e ji ber ku gotina erebî dixê nav zimanê xwe de yanî. Vêca ew derî Mo ke mişter gotî wextê ku nivîsandî bin ew îşkal tê de nîne mirov karê bixwînî. Lê wextê ku irtîcalî bin meselen ser programeke mueyen bê no irtîcalî dibêjê ser biaxivê guftûgo bikê bi zimanê yekî bê çêtir mirovê hev me vê wê mijarê diyê de yanî. Belê mamoste Salah ge programin bi taybet van zimanan hene. Bok bê programek bi taybet bi zimanê Siryanî hebe, programek bi zimanê Erebî hebe, yek bi zimanê Kurdî hebe ne heman mijar be. Di vir de çiqesî girîngiya wê naheye ku ev raman belav bibe bêtir. Ê bi xwedê ew ne te dît dimênê ser seqafeta insên û dimênê ser weke dibêjê fêrî ew zimanê ku bibê yanî bi her zimanekî daîmen te dît sêdayê wexîn bê her zimanekî bi insanekî ye. Xweş e ku mirov bi hemû zimana zanibê. Mirov her mijarekî bi zimanê siryanî weke ê herêma xwe yanî bi zimanê siryanî bê erebî bê kurdî bê aşûrî bê tirkmanî bê mirov zanibê yanî lê Te dît yanî mirov çawa di elimê va zimana wextê piçûkayî vê çêtir e ji wextê ku mirov meznayî. Meznayî vê gelekî astengeyî hene heta ku mirov fêrî dibe yanî zehmet e cinsê re. Yanî dibîne zarokekî mesela wextê ku nû di elimê piçûçik e dikarî wî fêrî gelek zimana bike û zû di elimê. Yanî te dît dibê el-ilmu fî es-siğeri ken-neqşi fil-hecer. Yanî. Belê mamoste em nabêjin ku wana bînin ji nû re fêr bikin. Yekî ereb bê programek erebî pêşkêş bike yan jî yekî ji birayê me yê xiristiyan bê programek bi zimanê siryanî pêşkêş bike. Wek bê ev ne hewcedar e ku em korsekî jêr vekin û bihêlin ku çilo bido bistîne. Ew bi zimanê xwe biaxivin lê em ser rengê programa diaxivin. Erê ser rengê programa ê zehmet e niha yekî bi siryanî biaxivê belkî ez jê fêm nakim. Meselen ez jê fêm. Lê lê anakî dema ku em bi kurdî diaxivin birayê min yê siryan belkî ji me fêm nekin lê dema ku yekî siryan bê bi mijarekê biaxive ew ê ji xwe jê fêm bikin. Erê erê ji te re ez ji xwe em na ji xwe ev in na pirsgirêkê wê ev in yanî niha meselen yekî tê ser meselen programekê didê wextê bi zimanê yanî meselen erebî bê erebî te dît bi îtîbar zimanê weke dibê ê giştî bû yanî di heremê jî dê û di Sûriya timamî de her kesî jê fêm dikir yanî em di berê ev zimanê dî weke meselen ermenî meselen weke siryanî meselen weke aşûrî yanî weke kurdî yanî niha meselen elcemêkî ereb kurdî biştexlim yanî tê hewl li min derê ke eno yanî simun bikûn feqîro tişkî ji min fêm nake yanî vêca ew de dît ku mirov fêrî va. zimana bibê hê di xwendinê de evê te dît cîlê mesela mezin çû yanî li wanê belkî gotin na kar bê ema ino wî programî timamî wî zimanê ku pê diaxivê fêm bike wela zehmet e li ser. Ne gi fêm bike em dibêjin wek bê dema ku ev program bê lidarketin helbet ew bengeha yan qaîda a ku esasê ku belav dikin li ser ê firetir bibe. Wek qaîda ku belav dikin. Belê mamosta Salah ana ke wek bê programê me bi zimanê kurdî ye em wek bê dengê me ji kurda bi tenê re ye. Dema ku bibe bi zimanê erebî ê hin bêtir ê lê guhdar bikin, bêtir ê nama ku em dixwazin ê bike wan. Ew dimênê ser meselen vê heremê zimanê fermî ê esasî bixinê bê çi ne? Gerek e mirov bi wa zimana biaxivê û fêrî wa zimana bibe. Yanî ne şert e te dît her weke dibêjê eno her yekî bi zimanê xwe zanibê baş e lê zimanekî fermî eno program pêne pêne kişkişkirin meselen fereden em ê bê zimanê erebî ew ê kurdî zimanê siryanî bes heseb yanî zimanê fermî ê di heremê de bê çi bin gerek e mirov fêrî wa zimana bê û wa programa bi wa zimana Kişkêşî meselen evê evê ku guhdar dikin ji bo ku ewna jê fêm bikin yanî. Divê zimanê fermî hebin bêne qedandin û her kes fêrî wan zimana bê. Di raya min de wilo ye yanî çêtir e yanî. Em jî bi hêvî ne ku em fêrî hemî zimana bin. Erê fêrî hemî zimana bê bes divê ziman ne fermî hebin. Yanî tu werê programekê meselen tu were zehmet e îro programa xwe tu tu bi kurdî bêjê, tu bi erebî bêjê, tu bi siryanî bêjê, tu bi tirkî bêjê, tu bi aşûrî bêjê, tu bi ermenî bêjê heta her zimanekî tu bêjê bîkûn kes nema karî bi te re biaxivî. Ji ew meselen gereke ziman ne fermî hebin weke dibêjê esasiyat hebin yanî bi wan zimana ew program bêne kêşkêşkirin ew bêne meselen axivandin ji guhdara re û ev zimanê dî mirov bielmîye dê gelkî baş e ew jî baş e bes divê ziman ne esasî hebin yanî ziman ne esasî ne wele mirov programekê bi deh zimana bêjê çê nabê yanî. Ne ne programek bi Ez zanim ez zanim çi dibêjî. Belê belê. Belê mamoste wek bêanekê programa spêdeya Hêvî FM bi zimanê kurdî ye. Programek piştî wêna derkeve bi zimanê erebî. Yek piştî wêna derkeve bi zimanê siryanî. Ê baş e ew ê kurdî mana ê kurdî tenê fêm kir. Ê erebî ê erebî fêm kir. Ew me divê çawa divê programnek yanî ziman ne giştî hebin fermî hebin ê esasî. Ê esasî bi wanê bêne qedimandin her kes fêrî bibê û her kes bielmîne. Ê di aneke wek wê kin bêjin zimanê fermî li cem me zimanê erebî ye. Hemû giçê fêm dikin. Na zimanê fermî ê erebî ye û di karê meselen ê piştre ê kurdî jî deyne yanî em nabêjin wela berê ê siryanî ew nane bin programin hebin zimanê wa jî lê yekî fêrî bê gelekî zehmet e yanî yanî heta tu fêrî va zimana timama bê zehmet e yanî ew em ji çûkayî ve hinek te dît meselen berê meselen me darsê xas ê birayê me siryanî hebûn ermeniya hebûn te dît xwedê zarok diçûne wanî fêrî xwendinê dibûn ew di elma newa zimana zanîbûn yanî te dît zaroka te dihat ji medresê Meselen bi ermenî diştexilî bi siryanî te jê fêm nedikirî yanî. Bêje ew ziman ne fermî hebin yanî di meselen zimanek do ê fermî hebin û evê dî weke dimanê ev zimanê fir'î mirov fêrî wa jî bê gelkî baş e yanî. Ema program tu werê meselen programa xwe îro va do zimanê kurdî de piştî saetekê tu zimanê siryanî bidê piştî saetekê tu bê ermenî bidê piştî saetekê tu bê erebî bidê manayê na Nema. Stran nema. Tiştek nema. Tiştek nema şêx ziman bê ve. Ew divê daîmen niha di welatê alemê temamî de yanî daîmen çi welat hebin çiqa demokratiyet û çiqa ew hebin û çiqa meselen çi tiştê hebin zimanekî fermî heye yanî zerî pê diaxivin yanî pê diaxivin eno bîkûn milet temam jê fêm dike yanî ew zimanekî fermî hebê ne yanî ne şermeke eno wela ne şert e her meselen weke dibêjê Miletekî ino wela bi zimanê xwe divê va programa guhdar bike ew kêşkêşî alemê bike zehmet e. Divê zimanekî fermî mueyen hebê yanî çi zimanek do hebin û her kes fêrî bî û ev zimanî jî gomor veelmên weke dibê ziyad li xêr xêr e yanî. Belê gelekî spas ji te re. Wey tu sax bî Rebî. Ew bi programeke we hebû ya Telaq el Atifî qe ew na nema qey tekmîle jê re nemabû. Belê heftiya vê heftê yan heftiya bê de înşallah me ê xebata Yarê ji bo ew te dît hingayî me ew mijar nekemilan bûyî mamostê re. Belê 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 me hewl bidin ku mamosta Salih Guvala birokê amade be li cem e li stûdyo. Bêne ji bo ku em pê re qenc em ji hevdu fêm bikin yanî. Belê înşallah. Gelekî spas. Hûn mêne di kêf û xweşiyê de. Tişkî wê dî nemaye vir de wir de nemaye. Ev her du ev her du kin pirs û mijar e. Tişkî dî nema. Na. Çayê qehwe nemaye. Ser sera ser çava dikengî bê. Sax bê Rebî sax bê. Gelekî spas mamosta. Silav û rêz ji we re û her şad û bextewar bê. Gelekî spas mamosta Selah ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Belê wek mamosta Selah got sîwan ku merov fêrî. fêrî va zimana bibe tişkî gelekî xweş e ku tê bihêle wek bê li ser rewşa kesayetî şexsî jî tu pêş bikeve ku hinek pêşiya te zimanek dibaxive tu ji wa fêr bibe. Lê dema ku tu nizanibi va zimana lê tu programina çêke tu bişînî ji van kesêk vî zimanî re daxivinê tişkî gelekî baş be. Belê helbet xebera wî û dema ku wek got jî ku zimaneke bi giştî hebe yanî gava ku ew program bê belavkirin lê anha zimanê giştî di nav me de yan jî yê fermî zimanê erebî ye. Ez bêjim kesên kurd jî erebî fêm dikin û kesên ereb jî bi xwe bi erebî fêm dikin her wiha xiristiyan bi erebî fêm dikin. Lê gava ku em programê xwe bikine rengerengê zimanan wê tiştekî xweştir bijî. Belê guhdarê Hêvî FM û jî dikarin têkiliyê bi me re bikin ta ku nerînê xwe jî pêşkêşî me bikin ser hejmara me 429 566. Belê û anha têkilîk dib me re yê siba te bi xêr. Siba we bi xêr. Siba te jî bi xêr. Bi gul û nêrgiz û şilêr. Wey tu sax bi Rebbî. Çayê mamoste? Walla tu sax bi Rebbî hûn baş bin? Walla hema tu baş be em baş in. Ser mijara we. Belê. Bi rastî yanî tiştekî gava ku bi zimanekî din wek dibê programna çêke tu dinare yanî tu kare bêhtir dilê miletê gi derdora te tu bi alî xwe dibîne. Belê. Yanî girîngiya wê gelkî heye. Ji ber em karin bê ne gelkî heyî pir pir gelkî heyî yanî Pir gelkî heyî. Tedîf yanî murabba te danî ser. Ebeden. Yanî gerek bi her zimanê meselen ê pêkhatê li deverê bin em bêjin bi piranî teban hema yanî eqel çî bi piranî yanî meselen ana îro di vir de birayê me siryan jî bi erebî fêm dikin. Belê. Yanî meselen programê erebî ê kurdî wextê ku pir bin yanî hem bi mir çêbûyî geleka ez dibînim dibê wela bernamcê we xweş in û yanî em dixwazin meselen hûn carna wilo di ber bi erebî jî tişt nabêjin. Belê. Yanî guhdar dikin. Guhdar dikin pêkhate min dîtî û wek dibê ber min çêbûyê guhdar dikin lê bes dixwazin wek dibê tişkî bi zimanê wan jî yanî te dî carna bi mer çêdibe em dirin daweta îca meselen birayê me yê ereb li wir mewcûd in te nerî sê çar carî hatin dibê yaxî xennîn le ço bî yanî wilo dilê wan jî heyî biraqsin ê nizan reqsa me biraqsin wextê tu îca reqsa wan distrê te nerî gişa xwe berda govendî ew jî eyn wilo yî yanî çavê mero li tişkî dikere. Belê helbet. Û bi Xwedê tişkî gelkî baş e. Gerek yanî pê rabin. Gerek em em tiştêk ji me bê em bikin yanî. Ew saeta we xweş ser mijarê. Mesela fêrkirinê tişkî fêrkirinê û ragihandinê yanî ragihandin ne erkê wê yê kesî fêr bike. Ne erkê wê ino meselen dewlatê telîmî veke ya wila bi vî zimanî ya vî zimanî na. Meselen êg bi kurdî biaxive kurdiya wî resen be, êg bi erebî biaxive erebiya wî resen be xweş be. Ev lazim e. Wela ino tu bê tu bê yanî ino fêrkirin wilo ev ne ne erkê ragihandinê ye bi rastî. Erkê kes in berpirsiyar in ê ku bi vî tiştî radibin. Belê helbet henin cihê ku korsa dikin û fêrkirina ziman dikin. Û dûrê ragihandin çi qeysî yanî fêrkirinê bide ez bênim wê zor be. Yanî hek hek bike erkê xwe jî wê zor be. Ji ber yanî zehmetî yek bielime tu ya ragihandinê re ille ille ku rûnê û qelema xwe û pela xwe destê xwe ku binivîsî û xwe bike wek dibê têxe daîrakê teng de yanî no xelas hew zê ji vir bielime wê belkî ew jî belkî bes ema no yanî erkê ragihandinê na bes ema no program çêbibin û wek dibê axaftinê zimanên di jî hebin bi rastî gelkî xweş e yanî. Mero dibî ana em li dever nabin meselen ragihandinên erebî me didîtin gi strana kurdî de dixistin bîkûn belkî a kurd belkî a kurdî wê stranê derxe me guhdar nedikir jî. Bes gava yeka erebî derdixe wilo kêfa mero tê yanî. Belê helbet. Belê û spasiya we dikim. Spas ji bo te jî û gelekî spas. Saeta we xweş ser vê mijarê. Gelekî spas hevkarê me hêja û delal Îmad Darî tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Bi rastî mamoste Îmad tiştek anî bîra min ka çi ye? Dema ku tu li dawetekî hazir bibi piraniya we ereb in. Li ser zimana biaxivim xwe zimanek danî bîra te. Belê. Ereb in û tu li rûniştiyê tu dixwazi feslek kurmancî ji te lêxin. Û ê we reqsê we giş dîlanî we giş ê erebî ne. Gava feslek dîlanî kurmancî lêxin çiqa kêfa te bêne. Tê baz di destê min ga. Şerfê bibo her. Belê êm xwedê te got anî tiştek anî bîra min got qey tê bê ziman. Erê ev jî rengekî ji rengê rengê ziman. Belê guhdarê hêfî hêfî hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin bi riya hejmara me di çarê done 566 wan hakê em bêjin siba te bi xêr be. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çay kaçe? Baş im spas Cîhana delal çawa yî? Baş siba be çay. Baş im spas. Belê te bersiv nas kiriya navê pirtûkê? Ez ji te re ixtiyarata bêjim? Navê pirtûkê Ekrad Sûriya Mew'idun Ma'a Tarîx. Gelo kê pirtûk nivîsandiye? Bersiva ewil Ridwan Xelîl yan ew biborî Ehmed Xelîl yan Ridwan Badînî yan Marwan Berekat? Ridwan Badî. Ridwan Badînî. Ji te re binivîsînim Cîhana Delal. Gelekî spas ji te re û ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM ger hûn jî bixwazin bersivê pêşkêşî me bikin, hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê de 429. 566. Welatê min şîrîn e, hemî dar û gulîn e. Welat welat gera me, hindî eşqa te nîne. Cihê şîr û mêran e, parêzerên gwêran e. Cihê şîr û mêran e, parêzerên gwêran e. Pekrewanîn birom me, xwîna xwe di nav de dane. Pekrewanîn birom me, xwîna xwe di nav de dane. Welatê min şîrîn e, hemî dar û gulîn e. Welat welat geran e, hînê eşqa te nîne. Wek bêza te nîne, bo min û te hêlîne. Wek bêza te nîne, bo min û te hêlîne. Ez sindarim ji bo te, eşq û bîna te jîne. Ez sindarim ji bo te, eşq û bîna te jîne. Dubare rêz û silav, dubare sibeha we bi xêr be, bi xweşî be, bi nûsîcan be guhdarin Hêvî FM, guhdarê hêja û delal. Belê ser 429 566 têkilî ki me re ye. Siba te bi xêr. Siba we gelekî bi xêr. Wey siba te jî bi xêr be. Çawa ne? Baş in spas, çawa yî Firyal? Wala hemdullah baş. Siheta te çawa ye? Wala hemdullah sax bî. İnşallah. Min bernamcê we hez nekir ebeden. Çima? Ma eno cema wê de av tune ye û deraz hatime vî vî qismê henê ez hatime nêzîkî we ma. Wa. Kehrebe tune ye. Wî. Ehla û sehla bi te li hûn hatibe. Şehne me xelas bû ca wisa kehrebe hebû. Na wala me vegerin wisa. Ji bo tu li me guhdar bike. Erê wala çawa ne? Baş in spas tu çawa yî Firyal? Wala hemdullah baş in. Belê, te bersiv nas kir? Pirsa me dibêje pirtûka Ekrad Sûriye kî nivîsandiyî? Me sê bersiv dabûn. Belê, Firyal Mêştar pirsê dubare bikin. Navê pirtûkê Ekrad Sûriye Mewîdun Ma'a Tarîx. Sê bersiv hene yek ji we a rast e. Gelo Ehmed Xelîl yan Ridwan Badînî yan Merwan Berekat? Bela Merwan Berekat bê. Merwan Berekat ma miştar deynin. Meşter nivîsand. Belê. Min nizanîbû mijarê we jî ser. Mijara me li ser warê ragihandinê yî ser îlam e ki zimanê wek bê fermî di herêmê de ê ku pê tên axaftin bi wan zimana programê xwe çêke, beramcê xwe çêke wek bê birnamcik bi zimanê kurdî, birnamcik bi zimanê erebî û ê siryanî wilo. Çi qeysî girîngiya wê heye? Xwedê heye gelekî xweş e yanî çi Çi ziman mirov iştexlê jî xweş e yanî xirîstiyan bê logata erebî bê yanî kêfxweş in kê biştexlê em pê kêfxweş in yanî. Belê. Erê wala em dengê wan kêfxweş in yanî ku beşdar jî bibin. Erê wala û em dengê we jî kêfxweş in. Gelekî spas Firyala Delal tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de spas bo têkiliya te bi me re. Belê guhdarê Hêvî FM hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin ser jimara me 429566. Dubare pirsa pêşbirka me dibêje pirtûka Ekrad Sûriye Mew'idun Me'et Tarîx kê nîvisandiye? Me sê bersiv dan, bersiva durist hûn dikarin pêşkêşî me bikin di riya jimara me yî telîfonê re. Bersivê me jî ew bûn, Bersiva yekemîn Ehmed Xelîl, ya didwa Ridwan Badînî, a sisiya Merwan Berekat. Belê guhdarê me hûn dikarin bersiva durist di riya jimara me yî telîfonê re 429566 hûn dikarin têkiliyê jî bi me re bikin. Nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Mijara me ya girêdayî bi giringiya rengerengê zimana di warê ragihandinê de çi îzgeh bin çi kenal bin ku karibin programna derxin bi zimanin biyan yan jî bi zimanin di devera me de çi giringiya wê heye û çiqasî wê sûdê wergire li ser kesin di deverê de. Hûn dikarin têkiliyê me bikin ser jimara me 429566. Li ser çavê min dibarin mîna berf û baranêm Lê eyş û kafir nebe were ey bê îmanêm. عيشو درد جيراني عيشو بدرماني عيشو عيشو خاين عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو هاور عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو دلو جگرم حاليا مال خرابه ور عيشو دزگرتی مز غریبم شجانم ور عيشو خاين عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو هاور عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو دلو جگرم حاليا مال خرابه ور عيشو دزگرتی مز غریبم شجانم ور عيشو Diyarbakırlı ceda şevatli başeveda Ramusanek bidemin malapı hecidan Diyarbakırlı ceda şevatli başeveda Ramusanek bidemin malapı hecida Ayşo malverane Ayşo derdgirane Ayşo bedermane Ayşo Ayşo خاين عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو هاور عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو دلو جگرم حاليا مال خرابه ور عيشو دزگرتی مز غریبم الشجانم ور عيشو خاين عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو هاور عيشو ظالم عيشو كافر بابي ور عيشو دلو جگرم حاليا مال خرابه ور عيشو دزگرتی ما از غریبم شجانم ور عيشو Rêz û silav û gurzegulê biharê ji hemû guhdarê me hêja û delal re guhdarên Hêvî FM belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bi were berdewam e bi awayekî zindî ta saet 11 bi goşeyên xwe yê renge reng û goşeya me di rêzê de goşeya nûçeyên çandî em ê bi hev re li hevkara min Kaçya Osman guhdar bikin. مرحبا بكم مستمعينا في النشرة الثقافية. دعا خبراء وباحثون مشاركون في مؤتمر بالعاصمة القطرية الدوحة إلى تأسيس نظام أخلاقي عالمي جديد يعلي من شأن القيم الإنسانية ومن بينها التضامن والمسؤولية تجاه الغير. جاء ذلك خلال فعاليات المؤتمر السنوي السادس للعلوم الاجتماعية والإنسانية الذي ينظمه المركز العربي للأبحاث ودراسات السياسية ومقره الدوحة. وتتناول النسخة الحالية من المؤتمر الذي يستمر على مدى 3 أيام بمشاركة 60 باحثا موضوعي سؤال الأخلاق في الحضارة العربية الإسلامية والشباب العربي الهجرة والمستقبل. وفي هذا الصدد دعا المفكر العربي فهمي جدعان إلى تأسيس مدونة سلوك أخلاقية صريحة معززة بالقانون وسياسات الدفاع الاجتماعي في ظل ما يعيشه العالم من تجليات جديدة. وأكد أن العالم في حاجة لنظام أخلاقي متسق مع منطق العصر واشتراطاته من حيث المسؤولية والتضامن والعدل والنزاهة والصدق والمشاركة والالتزام والرحمة والنظام والحرية والكرامة الإنسانية واحترام النفس والجسد والخير للعام. فيما أسدل الستار في مدينة صفاقس التونسية على احتفالية صفاقس عاصمة الثقافة العربية والتي استمرت عاما كاملا لتتسلم منها مدينة الأقصر المصرية مشعل عاصمة الثقافة العربية. وأقيم الحفل بحضور وزيري الثقافة التونسي محمد زين العابدين والمصري حلمي النمنم ومديرة إدارة الثقافة وحماية التراث في الأليسكو المنظمة العربية للتربية والعلوم حياة قطاطة القرمازي. وشهد الحفل تقديم عروض موسيقية مرفقة بمؤثرات صوتية وبصرية فضلا عن مشاركة الفنانة المصرية أنغام والفنان التونسي صابر الرباعي. وقال زين العابدين في كلمته إن هذه التظاهرة ساهمت في التعريف بمدينة صفاقس في الوسط العربي، وساهمت كذلك في جميع العدد في جمع العديد من النخب والشخصيات الثقافية العربية بما عمق الصلة بين الثقافة العربية جمعاء. أما في وسط أجواء طبيعية والطبيعة القروية ينتشر ممثلو أولاد المختار في مواقع التصوير بقرية رابا قرب جنين شمال الضفة الغربية، ويرتدون الملابس التقليدية الفلسطينية التي تحاكي سنوات ما قبل احتلال إسرائيل لأراضيهم عام 1948. ويسعى فريق عمل مسلسل أولاد المختار بالخروج بعمل نوعي وبإمكانيات محدودة، حيث يقول مخرج المسلسل الشاب بشار النجار: نريد أن نؤكد أننا نحن الشباب الفلسطينيين قادرون على إنتاج دراما فلسطينية حقيقية تليق بقضيتنا. ويتناول المسلسل قصتين، الأولى عن خربة أي قرية صغيرة أم اللوز التي تم تهويدها في مدينة القدس، والثانية عن قرية زهرة التي تدور فيها أحداث المسلسل، وعن الصندوق الكواشين أيضا. وحيث أن عدد حلقات المسلسل هي 30 حلقة ومدة الحلقة الواحدة 50 دقيقة، وسيعرض في شهر رمضان المقبل، حيث يشارك في العمل 40 ممثلا وممثلة من مختلف مناطق الضفة الغربية وقطاع غزة، إضافة لمشاركة الفنانة الأردنية سهير فهد. ويضيف النجار: نحن الفلسطينيين أحق من غيرنا بالحديث عن قضيتنا ونكبتنا، وتناول المواضيع التي نحن أقرب لها من أي شخص آخر. وأشار إلى أن التكلفة الإنتاجية للمسلسل وصلت لنصف مليون دولار، وهي الأعلى بين تكلفة الأعمال التي أنتجت داخل فلسطين. أعزائي المستمعين، انتهت النشرة الثقافية، دمتم في أمان الله. ارجع نر تجاري چینا و کسارت به گشل جمع بینن و گشل جمع بینن بله گهدار هیوی اف ام کشه مجی بردوام لگل سپیده که نو سپیده این هیوی اف ام تا ساعت 11 کشه امی دریزه دگریدای وار تکنولوژیایی می هرن جمع افکار خوسیوان و می بنرم بیچمر آماده کریه. مرحبا بكم مستمعينا الأعزاء في فقرة جديدة من فقرات دنيا تك. أعزائي المستمعين، عنوان فقرتنا لهذا اليوم: سوني قد تطلق هاتفا جديدا من سلسلة إكسبيريا. كشفت سوني عن 4 هواتف ذكية خلال مؤتمر 2017 الذي عقد في نهاية شهر شباط فبراير الماضي في برشلونة، لكنه يبدو أن الشركة لن تتوقف عنه عند هذا الحد، حيث من المتوقع أن تعلن الشركة عن هاتف جديد من تصميمها نهاية العام الحالي يحمل اسم إكسبيريا لي 1. ومن المفترض أن يكون هذا الهاتف الذي وافقت عليه لجنة الاتصالات الروسية خلفية لهاتف إكسبيريا المبين في الصورة أعلاه. ومن الجدير بالذكر أن هذا الهاتف أطلق عام 2013 ويتمتع بشاشة بحجم 4.3 بوصة ومن نوع معالج كوالكوم سنابدراجون 400 ثنائي النوى بتردد 1 جيجا هرتز وذاكرة وصول عشوائي بحجم 1 جيجا بايت وسعة تخزين داخلية بحجم 8 جيجا بايت إلى جانب كاميرا خلفية بدقة 8 ميجا بكسل. وبطارية بسعة 1750 ميلي أمبير ونظام تشغيل أندرويد 4.1. ولسوء الحظ لا يوجد في الوقت الحالي أي تفاصيل أو معلومات حول مواصفات إكسبيريا، لكن منذ 4 أعوام كان هاتف إكسبيريا متوسط المواصفات، ومن المتوقع أن يكون الإصدار الجديد ضمن الفئة نفسها أيضا. أعزائي المستمعين، انتهت فقرة دنيا تيك. شكرا لحسن استماعكم. هردو لبين تشيريني جنازك يا ديلي منن هستو سوزات رندك جدلوبان يا خوينا منن. دلي منن مدفيد بين خوشي بهلي ليهاز شبكم خمكابي سن صالش عمري اتناظرن طاكت خوزيانا بشكلن. مدفيد بين خوشي بهلي ليهاز شبكم خمكابي سن صالش عمري اتناظرن طاكت خوزيانا بشكن. باوریتم استهینه ناف دیلیته جمسینه. باوریتم استهینه ناف دیلیته جمسینه. برسنگی من ابرازینه هر دو. ماچوكل مشكستي ماريتن اسفاهنا نافديلتا چرمسينا برسنگي من افرازينا هردو چوكل مشكستينا. وخاتينا من شيريني خمكوفانن دليت رنن جابت من هر لتاد قرن جان بجنا خما ولي. وخاتينا من شيريني خمكوفانن دليت رنن جابت من هر لتاد قرن جان بجنا خما. دوباره ریز و سلاو گلو خناف جو گهدارن هیوی اف ام را گهداری هیجا و دلال بله گهداری ما هیوینا حمودمی و خوش و گش بن گهداری هیجا و دلال و آنها تکلیک سر 429 566 تکلیک مری سوات بخیر. سوات بخیر هیلین. باشن. باشن گلک سپاس چوای. الحمدلله زان ساختر. بله کرم بکیلی. جبي بشبركوا. بله. دكتور رضوان باديني. رضوان باديني مشتر بنفسنا. شبو مجاري؟ شبو مجاري والله نزانم قال لك بحث كر بس نزام بالضبط شلو انه دماغو راديو يان جي كانال يان راك هاندم بتايبت بتواهي جو جو شي نادرخن نتني بزماني كردي بچ بزماني عربي ب كردي ب سرياني ب چ گرنگاوي هي و چ فيداوي هي لسر كسن ددورد خدي هلبت و سوداي ناكي هبي وتايبتك براي مي كريستيانو وناكيجي مثلا وقت بروجرامك او روجك كساغ مثلا هبي مثلا بزماني وانا كيبي اكيد ويل في مثلا في راديو بي ولا شبي ولا جهداركن وبالعكس يعني خاصة وقتي شرائحي الجمع يعني خاصة لما ما شاء الله خاصة جزيرة قالك مكونات جمع هنا. بله. هم بهيفينا جو أفتش تلو شيء بأبو هي هاكي حاليا. بس إنه كيما تحسن كيما. هيك كيما. خاصة واري كنالي أزمانين شي بلاستي قالك كيما. بله. بس كرادو إن هالجمع حاليا أدبينم أزجانا لك جهداتكم عندك هنا يعني. بس إنه جو هيجي شي هبن شي ببن بروجرام تايبت بواها بن مثلا بحثات قوسي وابكن عاداتي وأنا كي بزمان عربي. ويأبشي قال لك باش بي. بله. گلکی سپاس هیلین ساعت خوشتر سپاس بۆ تێکلیاتە وش بۆ نەرینانتە دەبمینت ناوە خێر و خۆشیێ دە بەلێ گوهداری ما و جیدکارن تێکلیە مەر بکەن نەرینی خۆ دەرباری مژارەمە پێشکێش بکەن هەروەها تەبلی پێش برکامە ببن سەرژمارەمە 429 566. بله و آنها بو دما کوشیامه چالاکیا امی بهور گهدار بکن به هفکارامه کاچی عثمان تشمر امه دکری. بله گهداری ما دول باجاری قامشلو کنگره که روزنامه‌گری کو کووارا سورمی و کووارا ری لدار خستو بو جبو اشکری کرنا انجامن لیکولینا شوپاندنا روشا چاندی لهرمن جزیره کوبانه برتوكا كو درخستن بحثك بو كو نافوينا رصد الواقع الثقافي في منطقتي الجزيرة وكوباني لهولا بروجيا هناريا چاندي لدار كتبو لباجاري قامشلو هفكارا هيفي موسى الور اما دبوج مرة بوركا ما دكريه. Dem baş. Serçava. Serî de xwe bide naskirin. Ebbas Musa nivîskar û sernivîserê Kovara Sormê beşê Erebî. Belê birêz Ebbas gelo çi armanca we ye ji vê kongreyê ku îro we li dar xistiye? Bi rastî lêkolînek me bi navê şopandin û dahurandina rewşa çandî li herêmên Cizîrê û Kobanê berhemên mer derketî di vê lêkolîna ha de îro em ê ragihînin. Ji xwe em bêjin bê nisxa çapkirî jî giha ber destê me em ê belav bikin û em ê berhemê wên jî bidin radestî ragihandinê bikin. Dem baş. Serî de xwe bide naskirin. Ez Ciwan Teter im, rêveberê beşê erebî di kovara Rê de. Belê birêz Ciwan gelo çi armanca we ji vê kongreyê ku îro we li dar xistiye? Ana ev kongre hanê ji bo mebhesa a ku yanî me çap kiribû em û kovara Sormey a ku li ser rewşa seqafetê diaxive. Lê bêtir ê me em li ser mesela musadara a ededê menî ê di dua di aliyê Dir'el Furat Li aliyê mentiqa Bab ku hat sadirandin hinek wek dibêjin digotin ku tu tiştên siyasî di mecelê tune bûn ku heta ku Dir'el Furat bisadirîne lê em giş dizanin ku teyarê eskerî timî dixwazin wek dibêjin çandê, seqafetê tune bikin. Dem baş. Dem baş. Serî de xwe bide naskirin. Hisên Zêdo yek ji lêkolînên sereke yê ku lêkolîna şopandin û dahûrandina rewşa çandî li herêmên Cezîr û Kobanê. Belê mamoste gelo çi armanca we ye ji vê kongira ku îro we li dar xistiye? Armanca me ji vê kongira çapemenî ku îro me li dar xistiye ku em di riya encamên vê lêkolîna ku me çêkiriye li ser herêma Cezîr û Kobanê di derbarê rewşa çandî de em encamê vê lêkolînê bi raya giştî re parve kin û em ji çapemeniyê re bidin xuyanêkirin bê encamên rewşa çandî li herêmên Cezîrê û Kobanê çawa ne û ew jî hûrbûnî ê rewşa çandî di lêkolînê de hene lê em bi kurtî em ê îro li ser bisekinin. Belê em spasiya hevkara xwe Hêvî Mûsa dikin. Her wiha guhdarê Hêvî FM ku vexwendineke bi giştî belav bûye ji bo Festîvala Tîrêj ya ku ê ku pê rabûne Meha Şerq El Mutewessit li Dîrasatî we Tedrîb û Radyo Wen FM îro roja Yekşemê roja Lehdê li Hola Nûbella li bajarê Qamişlo saet yazdehê li dar bikeve. Belê guhdarê me ev bûn çalakiyê me îro ku bi me re spas bo guhdarbûna we. Belê Sîwan ji dû ji zû de me bûyer ji cîhanê me guhdar nekiriye ana kê koşeya me yê tirêzê de koşeya bûyerin ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê Em ê bên cem hevkara xwe Sîwan û guhdar bikin bê çi me re amade kiriye. Belê hin xedematên ê ku ji kesên di zindana de dijîn ji war dikin lê ew kesê ku wek dibêje qenc bû silûkî baş bi Di nerîna te de çi mukafeê didin wa çi xelatê? Kê ma gi baş biçima têkeve zindanê de. Ne hin hundirê zindana de hene feqîr in, dey nakin, meşakila çê nakin. Hinek hene xwe dikin hec. Ev li vê dekê yek ji wana dema ku dinerin yek gelekî qenc bû, tu meşakilî tune bin, tu pirsgirêkî wî tune bin. Wî derxin. Na wî dernaxin. Wî çi fêda wî ma? Ipadekê dênê de. Ewla baş bû ez hem zindanê. Û di sema'a jî dênê de. Baş. Ji bo ji xwe ser kêfa xwe li muzîkê guhdar bike û dema ku aciz be. Wallah baş bû xweş bû. Ka min ji xwe re zindanê iPadekî bikirin wê bên. Wê biaqil bin ji bo me iPadê bînin bên. Li Îngiltra Dema ku kes di zindanê de baş be ew cîhazekî televîzyonê jêr datînin. Ev jî baş bû. Sebra wî ji bo bê bê. Ji bo sebra wî bê bê. Lê li vê yekê tiştek heye. Belê. Bera yek qenc bû û deh ne qenc bû. Mana ew di televîzyona han dikin hundirê zindanê bi tevahî. Wî giş arey. Giş lê bes ji ew ê qenc re yanî. Ê bi navê wî hatî Bi navê wî hatî bes giş lê temaşe dikin. Zana wa jî fen dike. Ji bo giş mijûl bibin bi temaşekirina televîzyonê û pirsgirêkê xwe ji bîr bikin. Belê. Her wiha înternet. Walayi ca internet xweş bû. Internet û dibêjin jî. Ê ne zindan e. Bûye findeq. Bûye findeq. Kesê ku baş be bes ne internetê jê naynin hundirê zindanê. Rojê wî derdixin saetekê wî dibin odakê ji xwe dikeve internetê û vedigere. Û dibêjin. Gula baş bi xwe ji gişar bela bike. Na. Xurtbûna internetê jî ji a malî me xurtir in. Ê helbetê ji a me xurtir in. Divê gelekî xurt e. Tiştek matmayî ziyana bêjim. Kerem bik. Em pê zanin carna xelk na digirin ji bo muxederata. Belê. Li vê dekê lê dema ku tu qenc bi wê muxederata bidin te û bi nirxekî erzan. Na îca ev ne baş bû. Ev navê ne xerakirin e. Ne yani yekî bi aqil bê harin wî ne xera bikin ke muxederata Xera dikin û bi nirxê erzan jî ji dervî zindanê erzantir. Wala ev ne ti çareserî bû jê re. Her wiha li Îngiltera dibê dema ew jî dîsa ku mirov qenc bi di hundirê zindanê de wî derdixin di bin hundirê xwaringehekê de ji xwe re tê de kar dike. Wala ev jî xweş bû. Belê her wiha gelek kes wek dibêjin nikarin herdem wek dibêje înayetê bi xwe bikin çi sauna be çi yanî li xwe miqate bin. Lê li vir de dema ku yek dîsa qenc be û dibin merkezekê cê tecmîlê be û lê miqatebûna ku ew dixwaze lê dikin. Wala ev jî xweş bû ev mukafeeyê. Ev mukafeeyê. Ne wek a muxederata ye. Erê na. Û ya dawî kesê ku dîsa biaqil be cîhazê ê elaba dênê dê elab vîdyo datînin tenişta wê televîzyonê û ji xwe re bi elabê vîdyo dilîzin. Yekî cira wîna nexweş be do cem wîna hebe. Da jê bistînin bi zorê. Xwedê me dûrî zindanê te bibe. Çima xweş bûn lew ev zindan? Em ji yek ji wana me xistin a muxederata divê çi bikin divê xwe Erê ca aciz bikin. Tu şansê xwe yî ca kîja xelat ji vaş ter derkeve tu nizane. Wala ê di baş bûn a iPad me eciband û a Vîdyo vîdyo jî me eciband. Ê belkî hinek hin dixwazin muxederata û ji wan nayê bikirin bihanin bi nirxê erzan didin wan. Dê bêhna xwe fire bikitî jî. Belê guhdarê me îro ev bûn nûçeyên me ji cîhanê ji hêvî me li gorî dilê we bû. Belê guhdarê me dema spîdeya Hêvî FM jî ber bi dawî ve diçe em dema me nema. Em hêvî ne ku îro spêdeya me gorî dilê we bû gorî razîbûna we bû her wiha ku mijara îro me hewl da ku em guftûgo bikin gorî razîbûna guhdarê me bin spasiya we dikin her kesê ku hewl da îro beşdarê me bibe Ta ku li ser mijarê biaxivin nerîna xwe hewl bide ku pêşkêşî me bike yan jî tevlî pêşbirka me bibe. Em spasiya we dikin guhdarê me yê hêja û delal. Em ê cara dawî pirsa pêşbirka xwe dubare bikin. Pirsa pêşbirka me digot, Gelo pirtûka Ekrad Sûriye, Mew'idun Ma'a Tarîx kê nivîsandiye? Sê bersiv me dabûn, Gelo Ehmed Xelîl yan Ridwan Badînî yan jî Merwan Berekat e? Belê anakê wêneya pêşbirkê da ketî ser rûpela me nî facebook dot com slash hêvî fm. Kesê ku bixwaze bersivê pêşkêşî me bike karê diriya komentekî ser vê rûpelê pêşkêşî me bike. Belê min xatirê xwe yê dawî ji we bixwazim guhdarê me heta spêdeyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de ez bi we re bûm Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Û her dem bi hêvî FM re hûn bê hêvî namînin.